Nyob zoo xav rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib sawv daws nyob rau YouTube no. Hnub no kuv zoo siab uas kuv tau pom ib qho clip no, kuv thiaj tau muab coj los qhia rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub thiab tau pom hais tias tus niam npab no nws tau xum xiam ntau tsav ntau yam heev, uas yog nws yog ib tug niam npab nyob rau hauv ib lub zos nyob rau hauv lawv lub moos Xa Nam Xais, khuees As Tas Pw uas hnub vas thib 23 lub xya hli uas lawv lub khua Nam Xe, Xe Pias no tawg na yom, ua rau niam txiv pej xeem xiam ntau tsav ntau yam. Tus niam npab no nws tau quaj thiab tu siab kawg nkaus li. Xws li ntawm no, kuv yuav coj nej mus saib hais tias nws quaj puas li ຍັງມີລູກມີຫຼານ ຍັງມີລູກບ້ານລູກເມືອງທີ່ວ່າຍັງຕ້ອງເພິ່ງພາອາໄສອ້າຍເດີ. ອ້າຍຕ້ອງເປັນພໍ່ບ້ານພໍ່ເຮືອນເດີອ້າຍເດີ. ລູກນ້ອງອ້າຍຍັງຫຼາຍ ບໍ່ມີເພິ່ງນ້ອງ ພວກການຈັດຕັ້ງພັກລັດຂັ້ນເທິງຊິເອົາມາໃຫ້ເດີອ້າຍເດີ. ອ້າຍບໍ່ເປັນຫ່ວງເດີ ອ້າຍຮັກສາສຸຂະພາບ ເບິ່ງລູກບ້ານລູກເມືອງ ອ້າຍຕ້ອງເຂັ້ມແຂງເດີອ້າຍເດີ. ເຂັ້ມແຂງເດີ ລູກບ້ານລູກເມືອງຍັງອາໄສອ້າຍໄດ້ເດີອ້າຍເດີ. ອັນນີ້ແມ່ນນາຍບ້ານ ຊຶ່ງເພິ່ນໄດ້ສູນເສຍຢ່າງຍິ່ງໃຫຍ່ ໃນເມື່ອໄດ້ຮັບພະນັກງານເຮົາລົງມາ ໃຫ້ໂທດນ້ຳຕາຫຼັ່ງບໍ່ໄດ້. ຢູ່ໃສລະເອື້ອຍ? ຄັນລູກຫຼານເປັນແນວໃດລູກຫຼານ?